Sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone. Na dau semati kemuni mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Duidui vanua cava ga ena noda vanua lomani o Viti o ni sema tiko mai kina. Sa da veisemati tu ena gauna oqo ena kaukauwa ni kena tarai keda vata tiko na internet, monalivaliva. Ni sikova mai na neitou Facebook page ni Viti FM. Eda sa veirai sara tu ga oqo ena matana votu. Sa kidavaki kemuni tale ga na sema tale tu ga mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Na ka ga o cakava oqo, vola mai na yaca ni vanua o tiko kina kei na nomu veinanumi. Matai toka ni wasewase ni noda Suru na Belo ena yakavi vinaka edaidai, sa kidavaki kemuni. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara, e. Kena levu tale vei kemuni kece sara na noda o ni sema tiko mai ena mai vavalagi. O, sa totoka dina, sa dina, totoka toka na draki mai na muaira ni noda vanua. Dua ga na nomu share qori, dua na nomu likes. Tomana na idoro vei wasei toka ena yakavi vinaka edaidai. Ke ko sa losi toka beka, taki, taki. Ke o draiva toka beka e gaunisala, wananavu. Ena kena qo mai vei Kuki na italanoa ni Lomaigalou, vakatotolotaka mai na nomu comment. Qo na Vakadromosiga, Suru na Belo. Baby Shark, ni sa bula. Ia sa vinaka turaga kei na marama ni sema saka tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.0 na FM, Facebook page ni Viti FM, sa vakabula tu yani vei kemuni. Bula vinaka Tuks Tavo, totoka, totoka vinaka, vinaka vakalevu mai Sabeto. Rusiate Matanitoga, sa vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani. Isa Alfred Ratulele, vakarorogo tu ga yani qo Environment Friendly Australia. Ena 18 Norton Street, Melton, Melbourne mai Australia, sa vakanuinui vinaka tu yani. Marica Tunikula, bula vinaka, vakarorogo tiko yani qo e Mokani, sere tarava qo qai nanumi kece kina o ira na lewe ni koro mai Vatoa, Bau mai Tailevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Don Cabe Nalawa, drau bula nakua, me ra walesi i Leni Kali, mai Drobuta Tokotoko Tailevu, Apisai Tubuna. Kabani Colovina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni Suru na Belo, vakadromusiga na sala ni kakaburaki na Viti FM. Olivia Tione, taukei Varani, bula si, bula yani, isa, bula vinaka, Maggie Simpson, bula, bula vinaka Apisai Bainivalu, mai Vomu Island Resort, ga qo, sa vakanuinui vinaka tu yani. Namaka mai na ikarua ni wasewase. You save. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. E tomani na noda veinanumi ena sere ena yakavi ni vakadromusiga nidai, na yakavi toka ni siga Vukelulu vei keda, sa vakanuinui vinaka tu yani. Bula vinaka Isa Matamoimoi, bula vinaka Ciku, Rusiate Matakitoga, vakarorogo tu ga yani qo ena Walu Bay FMF. Ni bula vinaka na wekaqu ni qaravi tavi tiko ena wavu levu e Walu Bay, na kena vakaleleci tiko mai na meda kei na keda ena yakavi nidai. Niko Radiva, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena qaravi tavi ena yakavi nidai. Egi Matitoga, isa, Happy New Year vei kemuni kece tale ga na sema tiko mai edai. Sa vaka Happy New Year tale tu ga yani vei kemuni na nomuni dauniveiqaravi qo Baby Shark ena yakavi nidai. Newtown mai Labasa, dou bula vinaka. Emele Rasiga, bula vinaka ga ena Tokalau. Kerea ga dua na sere tarava qori qai nanumi kina o ratou mai Ucunivanua, Verata mai Tailevu. Vini Sam, na Sam Vunisiga, sa vakabula tu yani vei kemuni Kabani. Squad ga kei ratou prep works ga qo, Andrea, Ovacili kei Samu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Iliasa Colaivalu, bula tau, vakanuinui vinaka tu yani na coqe mai Saiqaqa. Losalini Dovi mai Lomaloma, Vanuabalavu mai Lau. Isa, malo, malo, e, bula Ovika na ikawakawa, Votuaqa Monivatu, keitou vakarorogo tiko ga yani qo ena vale i Tai Sera ena yakavi vinaka nidai. Vakarorogo tiko ga yani qo ena loma ni basi na koronivuli na Fulton Adventist University. Me biu tiko ga yani qo e koronivuli e Sabeto. Me qai Lautoka, o ira kece na qasenivuli. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Drau bula vinaka kemudrau Siti Kamica mai Lautoka, Epeli Qio, Jerry Rokovu kei Malili. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Viri Tuga, Turaga o Soli. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Namaka mai na ikatolu ni wasewase. Sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.0 na FM. E vinaka vakalevu Total Energies. Nomuni nanumi keimami saka tiko ena yakavi nidai. Waraka mai na ikatolu ni wasewase. Dua na gauna lekaleka ga mai qo. Ia, sa vinaka, sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na se qai sema tiko mai ena neitou Facebook Live ena yakavi vinaka edai. Bula vinaka Steve Murphy, bula vinaka vata toka ga vei ira na Wavukoula mai San Francisco. Isa, bula vinaka noqu yaca, Waqai Tuakana. Bula vinaka Josie, Rosemary Junior, drau bula vinaka vakarorogo tu yani qo e Buriwai, me qai vata ga na share tarava qori vei tinai Noke, o Taniela, Josie kei Watisoni na vasu ni Qoma. Sa dina. Dira Drodro, isa, bula vinaka Wini Lesi, bula vinaka mai Nauru, Losalini Dovi, kei ira na share tarava qori, qai nanumi kina o Luisa Tui Namawala kei na nona vuvale. Veinanumi tu yani qo nona, na vuvale taucoko sara i Naqara Lomaloma mai Valuabalavu. Isa, Rose Ligau kei Lewa Galewa, Happy New Year, Happy New Year. Nemani Waqai Tuakana, sema tiko yani qo i Queensland, sa vakanuinui. Me qai nanumi tu ga na gone Drobu Tokatoka Tailevu. Veisuti qo e nodra qiri lali tiko vakayakavi. Sa dina, mai kana Rochi Curry Fish, Rose Ligau, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi edai. Vakadomobula tiko na veisui ena veigauna kece sara, na doloma ni veikorokoro, na gauna qo na veicicivi, na gutugutuwa, e. Na veikorokoro kece sara vakaviti, na veikoro vavalagi tale ga, qai tu kina na veisui, na pauta, ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Supermarket. The more you shop, the more you save. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia, sa vinaka na iwatiwati ni wasewase ni Suru na Belo ena yakavi ni vakadromusiga nidai. Dou sa nanumi sara ga kina na vuvale mai Cakau Estate, dou bula vinaka Tabale, Tapesa, Tacho. Kei na kemudou kece sara, isa, kemudrau Wame kei Vosa, vakanuinui vinaka tu yani ena igolegole ni lesilesi vou i koro. Dou bula vinaka tale ga mai Cakau. Bula vinaka Lado kei na nomu swimming pool. Sa vakanuinui tu yani vua na nomu swimming pool Lado. Ni ko marautaka vinaka sara tu ga na gauna oqo. Kakua ga ni ko drau sili kei Popi loma, e. O iko ga Lado, kakua tale ni ko drau sili kei Popi. Ia, o Temalesi Qali, bula vinaka, veinanumi tu ga yani i Wini Lesi kei mai Nauru. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Ei, bula sema sara tu ga yani qo ena loma ni koro Saioko, na koro tubu mai Ra. Dou sa yadra vinaka na uraga maqali kei na marama maqali mai na yasana vakauraga o Ra. O ni semati kemuni saka tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Loma ni basi, loma ni minibus. E sa na mai cava tale tiko ga kei na yawa ni vakadromusiga, na yawa ni Suru na Belo. E sa, Adi Kuila, bula vinaka, Lina Bosa. Ei, Lado, vei kemudou mai Cakau Estate, sa vakanuinui vinaka tu yani. Den Vatani, bula retau. Namaka tale mai ni mataka. Vinaka vakalevu, Total.